Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma umise mootimma safidhu soodimarinni kayisse Sidaamu giddo rosu aana roqqo ikke keeshshino qarra tirate ukuraabbe loosa hanaffino. Uurrinshatenni rosunniha aamooshshu amuraatenna bude woyyeessatenni ledote rosaanote gumi umbera kora ikkitino korkaatubbano baddino. Kuri qarrubba giddonni qaru qarri balaxote rosi qarqartora leellannoha ikkasino bandoonni. Ilamate ille fanate uulla daaima garunni lossate tawo gari daaimu rosu minira daanno injo Sidaami gede fattanshe la'neemmo wote quchummate lowo qarri no yine dihendeemmona baadiyye gaxarrate marreemmo wote lowo geya injo dino. Sidaamu mine mi'naa woyte safote iima lowo illachaati tugaahu. Safo ba'oha ikkiro aye gedeno biifado ikkiro uurraorichi iimaho kaxxe uurraorichi ajaho daafira hakku mini jawaata dikkanno. Rosinke haaroonsinayire afi'rino. Balaxote rosi iima. 2014 maarote diri jeefo Maaju aganinni hananfe Sidaamu rosu haaroonshira murci'ne e'noonni. Rosiisi'rate harinsho giddo oosote dhuka kalaqalla hasiissanno. Dhuka kalanqara kalanqoyi injo rosu mineeti. Rosu mini kayinni hatteera biifinoha, qiniinoha, dhuka kalaqaaha ikka hasiissanno. Deerra deerranko afantanno dureeyye, afaaleeyye, amma'note uurrinshuwa, mootimmate loosaasine tenne qullaabbino hedora dilaalansa fultanno gedeno woshshatto assinoonni. Jawa jiro noohu di mootimmateemaati, di mangisteewaati jawa jiro noohu. Jawa jiro maati yitiniha ikkiro mannaho. Jawa jiro maati yitiniha ikkiro dagate. Sidaamu afiraammi woy dureeyye tenne hedo sumuu yite adhite dandaaminsa deerrinni handaaraho amandoonni mixora halamate sheemaattino. Deerrasi agadhinoha daaimu hoshsho rosi minna ijaarsate sheemaate e'ino dureeyye mereero mittu dureessichu Dukka'le Waaqayyoho. Timirti biiro hasidhu bayicho maraxxe uyitu bayicho ani wo'ma timirtete mine mine eemmo. Dureessu Dukka'le Waaqayyohu eino sheemaati garinni Shabbadiini woradi Bonoyya Miriddete olliira deerrasi agadhinoha daaimu hoshsho rosi mine loosate keeshshikkinni fooqa shoolunni 2014 maarote diro safote kincho worino. Assa hasiissaore baalabite afidhino haqimenni kaa'litonkete shiqishshinohunni anino hakkuyi deerrinni dagankera oosichinkera timirtete mine wo'ma biiro nooha baaluri ammaallainoha xarapheessu gatikki baala timirtete mine yawo wo'ma darajasi agarroha mine tarakkawateeti. Konne rosu mine deerrasi agadhinoha assate hello buufi yaanni keeshshino. Rosu biironna hajo la'annonsa bissano hattonni. Anino hakko uurre kagee geeshshaati massinoommohu. Afiraamu Dukka'le Waaqayyohu lamala bixxille onte miileene birri fulonni deerrasi agadhinoha daaimu woshsho rosi mine mininnoha qoqqowu pirezidaante lendanna jajjabba loosu massagaanonna babbaxxitino dagoomu bissa leeltinowa Arfaasa tonaa lamalunni 2015 maarote diro maassiinsoonni. Maassote amanyootenna barraho sa'ino sokka qixxaawonkenni haa'ne shinqoommo'ne. Ledonke keeshshe. Jawaanto loosoho, jawaanto loosoho. Rosu hasiisaata anfoommo, ammannoommo. Rosuno kaajjado ilama fula hasiissanno yitawoti laooshshu noonke. Ikkollana kayinni rosu looso loonse guma abbineemmo yineemmo saatera anganke noo coyi hee'riro siida wodanaatinna hala'lado daganke callaati. Wodanunni ammanne shanshummokkinni 900 sa'ino olliira togoo rosi mini hasiisanno yine onte xibbenna hakkii alee ikkinoha mitto mitto shoolenna onte miliyoone loonsayiha mixi'ne dagankewa xa'ne shinqoommo. Dagankewa shinqummo saatera wolqanke dagankeeti. Amandoommo ajuuja dagankera horo afidhinote. Dagankeno tenne shiqinshummoro disaalsiissawote. Daganke ledo hala'linummoro, daganke ledolla halammummoro, ninke mitto ikkinummoro ilaala nafa diingeemmo ilamaati, kaajjado dagaati, gobbanke dureettete. Dureette gobba giddonni miinju fule ajuujanke loosu iima hosiisawo. Halchonke wo'miteenna ga'a ninke gediiri ninke sa'inori, dureeyyete gediiri dureeyyete sa'inori duucha ilama Sidaami giddo fultawo. Togoota loosu iima hosiisate techo hananfonay kaiminni loosu giddora e'noommo. E'noommona kayi disaalloommo. Yinoommore manninkeno adhe dureeyyenkeno hagiidhitenna hala'lite kunni garinni qaale e'e e'ino qaale xaa yannara hala'ladunni loosu iima hosiissaa leeltawo. Loosu iima hosiinsaa hee'noha kuneeti dange illenkeno la'noommo. Daganke ledo halammummoro, mittimmanke kaajjishi'nummoro, ninkella mitto ikkinummoro, mittu afiinni malamme amaalammella loosoho fullummoro Sidaami dureessaho. Sidaami dagano dureettete. Techo kowiicho Bonoyya Miridete loonseenna maassiinsaa hee'noommo rosi mini diBonoyya Miridde callate loonsoyeho. Sidaama baalaho Sidaami giddo loonsoyeho. Sidaami kunni garinni baalankawa loosire soorrama dandeemmo yaate sokko afi'reeho. Sidaami dureeyye Sidaama hee'noommore ajo batiro daga baalanti wolqa utunke bikki qinaambummoro togoore olliinke baalaho assi'ra dandiineemmo. Xaphoomunni kayinni la'neemmo wote Sidaamu gee latishshu iimaati noohu. Sidaamaho mayi hasiisawo yitawota balaxote tara uynayiri doogote, doogote qarra tirate, wayinni, wayi mitiimma tirate, caabbichunni, fayyimmatenni, rosunni, loosunni, loosu kaayyo kalaqatenni, hattono baalunku minira jiro ise hiitto assiniro marte iillitawo. Mine minenkano buxima hiissine hunnara dandiinay. Hunnanni hayyo togootenni wo'naallo kanayetenni baxxiteyo faashono malle baatto loosi'nayiha bashsho loosi'nayi hee'noyi gari woyyewo gari loonsayi gede assine hakkii saeyota way iillinokkiwa gammoojjaame gobbara 900 meetire bushshu giddonni waa fushshine xaa yannara arri qamade loonsayi deerrano iilla dandiinoyeti Sidaamaho ma'le latishshu doogo iima nootaati leellishaahu. Hakkuyi gobbaanni lukkuwu jironni mine mine marrummoha ikkiro buxichuno lukko cea dandaawo. Gate baatto hala'litewokkihuno lukko cea dandaawo. Lukko hasidhawo bayichi boode bayicho callaho. Konne ruukkadu bayichira ce'ne harancho yanna giddonni jiro assa dandiinanni hayyonni mittu dirinni Sidaami giddo 4 miliyoone lukko ceattote iima hossaa gede assate. Kunni albaanni diru 1 miliyoone nafa loonse egeninoyikkita jawa sharrooti assinanni hee'noommohu. Heeshsho woyyeessa hayyote ha'niro, malle ganniro, afoolla sumuu yiniro shota coye ikkinota loonse la'noommo, gumano abbinanni hee'noommo. Tenne giddo kayinni seejjama hasiissaatino duucha hajo ledonke hadhaano. Loonsaayire halamanna kaa'lamante roore loosamakki gede assitawo hasattono Sidaami giddo hala'lite leeltanno. Adawa ikka hasiissawo hasattooti. Lawishshu gede ilamate ille fanneemmona, hattono togooha daaimu hoshsho mine minneemmona, wolqanke mitte assi'ne wolqa utu bikki baalunku halamme loosu giddora e'nene koyinsoyitera mitu mitu la'inayinte gede angate noo moobayile iimano ikko hattono suume xaadi hashaasha hashaashonni mootimma woxu xeerna baajeetella wonshidhara yitaa doggella jaanju sitaa noo'nena damoozi'ne iimano sumuu yitinoonte. Kuni coyino loosamaha dilawawo, guma laalahano dilawawona gufisse naye gari shaa'maltawo manna la'neemmo wote loose soorrate milli yaahonso Sidaama badhe qole goshooshate kaeeho yitawoti mittu mittu manni wodani giddo galtukki gattiyo yee dihedeemmo. Kayinni haa'ne ka'ne ajuuja xa kuneeti loonseenna guma laaltu wote bero dikkareetina yee coori manni aliidi suume ga'mira digattawo. Coori mannino taajjaawaanke yee mullanke haxo heeshshi yaa digattawo yeeti hedeemmoti. Wole wole latishshu looso loonsayi woteno jawaanto Sidaama yaante roore diikkaworeetina diassinayireetina yee wolqa hunate hasatto ise mamii daggiyote yine sekkine gersine la'niro togoo ikkito adhe milli yaanno manni muli yanna ninke yinalla hee'noommona manninte roore dagante roore umisita baxeeho. Tini kayinni adde Sidaama dilossitawo. Tennera injo ikkitaata doogo ikkito waa caabbicho hattono keeraanchimmasi agarrayiha fayyimmanna dhaabbante kalanqayita egennote buicho roso woleno wole labbeyo hajubba hiitto assine qiniissinirooti daga la'ladunni Horaameette ikkitaahu xa yannate noo xa'moseno latishshu xa'mo horonsi'rate xa'mo ragunni dawaro afidhe horonsidhaahu yitaoti kunni gari afoo xaandiro malamme amaalammiro ge'niro halammiro mootimma abbitaano ajandi kure xa la'nummo gediiho daga lowo geeshsha soorraaho daga xaqqamaaho konni ajandira qote uurra hasiisaho baalunku mimmiito amande kayinni malammenna amaalamme ha'nayi doogo Sidaamaho xagicho henendeemmo kunni garinni hananfoye doogo guma laala jammartino laalao gumi giddo kuneeti illete la'naa hee'noommo dikka yinayiri baalu ikkanna anfaa hee'noommo Sidaamu mittoho mittimmanke kaajjito akkawaawetenni gosatenni wole wole ikkitonni babbadammara wo'naallaayiti babbandara wo'naallaayiti hashaanshaayiti gamba assinayiti Sidaamaho dixaqqantawo kuneeti bansa ilameehu lakko latisawo gede assitawo halamme ha'nayi harinsho wolewa noo jiro baalanti Sidaamuuti ninke Sidaamuuta ikkitawo wo'munku coyira kayinni ge'nenna ga'labbo wossaanyete ga'labbo nookki qooxeessi loose lophaawore dihedawo ga'labbo mittimma jirote kaima shaa'malao dagawa fooliishsho wodanuuti nookki dagawa hashsha barra cooramanni haramanni hangaadhanni gale hosawo manninna shaa'mala batidheyo qooxeessira malloyeri gafa diganawo kunni garinni Sidaamimma kaajjito mittimma kaajjito wolqanke qinaawanke mimmiito macciishshanke kunni garinni kaajjitaa ikkiro harancho yanna giddo mittimmate fulleemmota sokka noonke. Togoo hasaawa hasaambummo barra baajjo duushshitinayikkirenna wonshitinaayikkire qaale e'inoontenke assa dandiitinayire qaale e'e qaale e'inore kayi loossine leellishshe taoti hattee barera baalunku qaangeemmo hasaamboommo coyeti tenne wodanaho wodhi manni hakko gari kune loose leellishino ki'nera noonke ayirrinyi lowo geya jawaho banteemmo'ne ayirrinseemmo'ne ga'ano barano daga'ne baxxine ayirrisire dagate soqqantini geeshsha daga riqimboommori ninke ayeewoteno ki'ne ayirrinse soqqammeemmo'ne macciishshineemmo'ne yaa baxeemmo tenne doogo hanaffinoyeri duucha dureeyye heedhinoyi ki'neno wolqa utu bikkinni hanaffinoyeta anfoommo maassotella woy teora diilleyo'ne jawaattinayi gedeeti agareemmohu minaalbaati kunni diri goofimarchira togooha xibbe mine maassiinseemmo yee hedeemmo ilamate ille fana woyyitawo ilamate yaa ane mine noo qaaqqooti rodii'ya qaaqqooti wo'munku Sidaami aneha rodoo'yaati konne ikkeyo daafira dandaami bikkinni hudiraa heere ga'ara ikkaare no ma'la hasiisawoena cinceemmolla yite mangistete loosaasine duuchuri caacceesse heereenna qaale xaa yannara fushshidhaano woxinnino hala'ladunni muli yanna safote kincho baalunku woradira worre loosu iima hosiinseemmo 4 agani giddo loonse iillinshayita aarado dukkadhe rosiisinonke taisi uunonke timirte ka'ne baalunku anga booso wodhine barru baalala loosa dandiinummoro kunni gari harancho yanna giddo loonse togoo faayya loosu iima hosiinseemmotanna diru goofimarchira maassiinseemmota ammaneemmo addi korkaatinni xaa geeshsha Sidaami giddo duroo'mitine heedhine Sidaami giddo loosidhine afidhine heedhine Sidaami heeshsho woyyeessate anga'ne diriirsitinokkire heedhiniro xaano koyinseemmo'ne rakkine amme yeemmo dandiineemmo yine anfoommo dandiineete illenke la'noommo tenne dikkora karsama kayinni ilamate baale wuleta assitawo daafira anno maasse saummo yaannora dawaro qoltawo daafira mittu afire mittu ite reyantenni dagate loose sa'a lowo ayirrinyeetina baalunku daggine hanaffinoyikkireno hanaffe yaa baxeemmo tenne jiro ragunni amaxxitine ilamate ille fantine isilancho roso ilama afidhe konne kaxxite gobba gashshitawori konne kaxxite wolewa Awuroppahonna Ameerikaho afantawo ilama lemuunna sajjuu diri afantawo gede assitine xaanni shuquntine fushsha hasiisawo'ne ragunni amaxxitine horonsira hasiisawo'ne hoowe xa lowo geeshsha lawishshaho ikkitawote tini kunni suudinni sufa hasiissawo hendi woyte tini hedote techo la'nayi woyte kayinni uullate leelte ka'entinni ilamate ille fanawo rosi mini biifadu kowiicho kalaqamiyo koye ka'ira loonseemmo loosirano faasho fanaha ikkeyo daafira lowo geeshshaati hagiirru macciishshameyo baalanka hawalle hagiidhitini yaa baxeemmo gobbanke roso la'nayi woyte duucha mitiimma amadameho yannillichu rosi Itophiyaho hanafaminkunni 100 diri saiyo seeda yannaati kayinni xaa geeshsha Rosuyi afi'neemmoricho afi'ra didandiinoommo. Mayira yiniha ikkiro roore yanna gobbayidi hinkiilloyiha rosu amuraate harunsinayi keeshshinoommoha ikkino daafira hakkuyi garinni rosuwi afi'neemmo horo afi'nayi dikeeshshinoommo. Soorrote mootimma daggu gedenoonni xaphooma rosu amuraate soorrine ka'neentinni tenne gobba qarra tirahanna ninke lawaha assinene ka'neentinni loonsoyi kaiminni gobbate deerrinni rosu iima jawa loosooti loonsayi hee'noyihu. Qoqqowu mootimma safantu soodonni hananfe ka'neentinni ayirradu pirezidaantichinkenni rosu abiyoote fanne ka'neentinni rosu iima soorro abba hasiissanke yine faajjetenni fanne ka'ne saiha lame diro jawaata looso loonsayti keeshshinoyihu. Hattenne abiyoote biso ikkinoha Sidaamu rosu haaroonshi pirogiraamene ka'neentinni bashsho loonsayi hee'noommo gari calla loonse rosu iima soorro abbineemmokki daafira rosuyiha qarra bande umo hiikkoye tirreemmoro aantete hiikkoye tirreemmoro bande ka'neentinni hara hasiissanke yine ka'neentinni tenne pirogiraame hananfoommo. Rosuyiti hiinxa beteleyim qoqqowinkera nooha rosu coye la'neemmo woyte ikkado ilama heewisamaancho ilama kalaqate widoonni lowo gattooti nooti. Hiinxate sainoti lowo dadhamme lowo foonqeeti nooti. Tenne foonqe leellishaworichi duuchu no. Konne hiissine dimbeemmo yine ka'neentinni hananfoommo rosu haaroonshi pirogiraame baalanta daga milli assitiyo rosu iima loonsummokkinni wole lophonna soorro abba mitiinsitawo yitawo kaiminni baalunku halamiyo xaphooma daga halantiyo dureeyyenke 9 miliyoone hakkuyi alee ikkawo woxe fushshite ka'entinni xa la'neemmo gedee rosi minna kuni balaxe goofiyoha dureessichu qaalesi ayirrise kaentinni harancho yanna giddo gude iillishoo daafira ikkiina duucha rosi minna dureeyyenke hanaffiyotino. Tini jawa murciraati. Dagate halama leellishshawote jawa loosooti. Miliyoonna fushshine ka'neentinni rosu mine wo'muyi wo'ma loonse asirakkaba jawa kakkao ikkitiyota laa dandiinanni. Hakkuyira gobbaannino tenne yannara heeshshote oolto qarrissiyotino nooti noo gedee heedheenna minitinna mitiinsitiyoti meessiti noo gedee heedheenna kayi cincite ka'eentinni mootimmate loosaasinenke damoozansa uyitiyo. Arso addere wona kayinseemmente gede babbaxxeyo deerrira heedhaati daddalaanonke afidhu bikkinni konne looso rosu haaroonsha Sidaamunniha haaroonsa hasiissanke qarra rosu tira hasiissawo yite ka'eentinni daga baala cincitiyo halantiyo halantiyo daafira kuni harancho yanna giddo 9 agana sa'iyokki yanna giddo guma xinqira hananfee'no. Wona kayinsinte gede rosu haaroonshi pirogiraamenke balaxote rosi mine mina calla dikkitiyo. Minnayi woyte hakkiicho rosiissaati rosiisaano lifixa ikka hasiissawo. Hasiissawo maxaaffa hasiisawo uduunnichi heera hasiissawo. Massago biifa hasiissawo. Hanqafosi rosu haaroonshi pirogiraameti balaxote rosi mini safo ikkiyo daafira illacha tunge ha'noommo ikkinnina hanqafo jawate. Tenne pirogiraamenni rosiisaano qajeelshineemmo, murroota qajeelshinay, supervayzerootu ikkadda assitawo gede ikkitawo gede assinay, uduunne shiqinshay hanqafo hala'ladote. Kayinni safo wossaanya ikkitiyo daafira quchumahonna baadiyyete nooti talleenyu mitiimmano no daafira lawishshu gede konne rosi mine minnoyihu wona la'neemmo qaaqquulli danquulliraati. Badhensanna albansa afate mitii'mita qaaqquullira kaa'la hoonginsa ikkiro shokkite lophate kaayyo noonsa qaaqquulliraati konne rosi mine minna hee'noyihu. Togoo qaaqquulli quchumaho 3 diro rosu mine keeshshite ka'eeti mitte kifile e'awo. Gaxarete heedhawo baadiyyete heedhawo oosonke kayinni noo gedeenni annuwiinninna amatewiinni fulte ka'e rosu minira mitte kifile e'ara martawo. Kuri qaaqquulli uyininsare ladhite ka'e lophitaworeeti. Shiqisha dandinoommonsakki daafira qaaqquullu kuni mittori affukkinni angansa tidhitukkinni mitte kifile e'awo daafira 3 4 kifile iillita geeshsha borreessanna nabbawa dandiitukkinni aanaho gafa sa'awo. Tini corante marte ka'eentinni qaaqquulle 12 diri kisaari giddooti tuggaahu. Kuyi daafira hanafote iima loosa jawa tiro afidhiyota ikkitiyo daafiraati tennera balaxo uyinoyihu. Kuyi daafira tennera halantiyore baalankanni mangistete loosaasine dureeyyenke addi addi kaa'lo assitiyore hedote kaa'lo assitiyore saadansa sayisse uyitiyore arso adderenke babbaxxitiyo kaa'lo assitiyore baalankanni ani lowo geeshsha asse galataate hasireemmo biirote gede baalunkuno galattinaraati xa'meemmo. Kuni loosi uurraaha dikkiyo. Sidaami giddo noohu rosu qarri tirameenna lifixa ilama ikkado ilama kalaqanteenna la'nammo barri geeshsha iibbiyo gedee sufamawo loosooti kuni mittu daqiiqirano badhira digaaho. Kuyi daafira konni loosira halama konni loosira halama ilamate halamate. Sidaama baxaahu xaddaahu qaaqquulle baxaahu xakkaa'o badhera qole goshooshaahu kaa'la hoogiro sammiyo dandaanno baalu afiri bikkinni konne looso kaa'le kaentinni ilamate lophora heewisamaancho ilama kalanqeemmo yine ka'neentinni fannoommo gaadira qoteho uurraa gede ayirrinyunni koyeenya assate hasireemmo. Konne baalanka la'neemmore daanta hee'noommore assehu Magano ikkiho daafira Magano galattinara xa'mireemmo. Ninke Sidaamu mittimmatenni mittimmatenni ha'ne togooricho assate togooricho loosate lowoonni Maganu kaa'leyonke leddine Magano galattinara huucceemmo. Kuni mini umihunni qoqqowo afi'ranke qoqqowinke abbiyo kaayyooti. Qoqqowu massawo yine hee'noommona. Layinkihunni mangistenke looso jammartiyota leellishawo. Ani te gobba tuwulde dikkoommo, koye lophoommoha dikkoommo, koye daddale woxe afiroommoha dikkoommo, koye ane afiyo manni dino. Ayeewano heedho jiro ayeewano heedho Sidaamuyiti mitte ikkiteyota leellishate ani dawummohu 169 kiilo meetire. Hakkiichi daye koye loosoommo Sidaamu mittoho. Hintsa likkete minnoommo. Hintsu callu kuni waaga afireyo timirtete xiraate qolawo yinayitera timirtete xiraate hintsu diqolawo. Timirtete xiraate qolaahu rosaano seekkine gamanxe rosaanote mahende qayyarre sinemegwaarente ledo tamaarsiissawo gede assiniro hasidhinoye halcho mangisteno hasidhiyo bayicho ooso iillitara dandiitawo. Layinkita kunni woradira sayiseemmoti konne mine xiraatete amadameyo gari konne suuresira noo awawi waa agawo giro hayisso waa agawo giro ko gari amadamawo giro ba'awo. Konne xinqaaqetenni agartinayi gede yeemmo. Uyittorolla maassamattona adhite maassamatto yawo qaalu giddo nafa dino. Konne qaale e'nummo woyite pirezidaantichu mitto qaale uyino. Qaali'ne gari haqime'ne gari yiyye. Chaalihu mittu, chaala hogihu 10, chaala hogihu 9 asse yiita. Kuni coyi fafise bashsho gede banxire ha'naya dikkiyona yee assaawe'yanni kuni coyi kabbaadete pirezidaantichuno badhe gae dinona assaawesi saakka allasiissawo yitaahunni kunninniti rahe gudoommohu. Qoqqowu barenni aanne woradaho fannoommonna assinoommo millimillote barenni shiimunni 2 kuminni kayise 100 kumi geeshsha wolqa afidheyo dureeyye loosidhe galteyo daga mootimmate loosaasine mittu agani damooza wo'munni wo'ma aate roso haaroonsate aana lowo looso loosseyota la'a dandiinay. Assinoommo millimilloy ronsayi bilookenna 32 waalcho afidheyota tenne rosu haaroonshi millimillonni afirate dandiinoy. Millimillonkerano qoqqowu barenni illacha afidheyoti balaxote roso woyyeessatenna kayisate illacha uyine loonsayi hee'noy loosi ledo amadame konne xateyo la'neemmohu ayirradu kalaa Dukka'le Waaqayyoonni ijaari noo mitto ikkanna kunni gobbaanni noohu Eebbishshaho mitto Arfaasa Jeneraal Tireedingi yinanni uurrinshanni safote kincho tunge loosu giddora eate millimillote aana hee'noyita FH Itiyophiya yinanni uurrinsha mangistaawe ikkiteyokkiti dila faraaraho safote kincho tungeenna muli yanna giddo loosu giddora eate iima noota woradinke gede tenne millimillo aane loosameyore kayisa dandiinay. Ilamate hajo ane la'aae yee mangistete woshshatto ayirrise harancho yanna giddo 2 agana sa'eyokki yanna giddo woyyaawinoha deerrasi agarino rosi mine biifisenna seesiise woxesi dune woxesi calla ikkikki wolqasino waaga baate hashsha barra yiikkinni ayirrinyesi uulla wore 2 agana kuni loosi loosami yannara loosu loosamanni keeshshi geeshsha towaanyonna illesi aani hoolikkinni ayirrado Dukka'le Waaqayyohanna maatesi daganke su'minni mitte higgine galata shiqishshinaera ayirrinyunni xa'mireemmo. Macciishshamaeri yaw tini rosu silanchimma mitiimma gobbate deerrino ikko qoqqowinke deerrino lowo yanna qarru gede keennayi keeshshinoyite. Rosu silanchimma qarru duuchu daniho duuchu ragi qarraati. Tenne qarra xidhate yaw miyunni ninkeno biirote deerrinni noonke yannayi massagote kaayyo qarru maati konne qarra hiitto assine tirrummoro yitaahunni biirote massagaanote yaw biironke sooreeyye gambane Maanajimente gamba yine ogeeyyenke ledo konne coye halashshine hasaambummo gedensaanni mittu qarru yaw xa rosaanonke gumaamimmanna ikkadimma deerrinni leellayi no qarri safote aana noo rosu harinshora mitte mitiimmate yine bandoommo. Tenne yineemmo woyte mitto qarra calla isikkawa agara dandaanno. Rosu harinsho yaw duuchu danite uduunne wonshitanni rosanna rosiisate harinsho massagganni gumu ledo keenatto akataati noohuna harinshote deerri la'nummoro yaw xa rosiisaanote ikkadimma ledo rosu mini massago amanyooti ledo hakkuno irkisameenna mixxinanni hee'noommo gumi xa rosaanonke guma gobbateno ikko kalqete deerrino harinshonni keenneemmo woyte hasi'neemmo guma mixxinanni dihee'noommo. Xa Sidaami qoqqowu mootimma safiri yannanni jammarre ajo batiro wo'naallayiri loonsayiri loworeeti noohu. Mootimma mootimmate gede adhite qeechase fultanni noo loosi mitto ikke hee'reenna rosu isilanchimma tirate dagate halama mitto jawate yine adhinanni. Daga yaw meessoonsidhino qarraati. Aneho yite adhitino mitiimma aana halanturo mittimmatenni tira dandiineemmokkiri nookki gedeeti. Konne tenne haja qoqqowu aliidi mootimma deerrino hasaawa assini. Assini gedensaanni yaw Sidaamimmate hajo la'annoe yaanno manni baalu tenne rosu isilanchimma mitiimma tirate roorenka daaimootu techo qaaqquulli yaw ga'a gobba gashshate Sidaama riqiwate gobbano riqiwate ikkaoha suwinsayi doogora mitte deerrasi agadhinoha balaxote rosi mine ijaarsate. Tenne ledo yaw massagaano qoqqowu deerri eeli geeshsha mootimmate loosaasine addi addi dureeyye dandiitu xukinni yaw ga'a ilamate ikkawo yitawo qeecha tuge sa''ate loosooti loossayi noohu. Loossayi noo loosi giddo mittu xa techo la'inayihu kuni danchu garinni deerrasi agadhino mini dureessichu Dukka'le Waaqayyo deerrinni minaminohu. Dukka'le Waaqayyohu Sidaamu budi harira assini hasaawi giddo kaayyo adhe dilaalasi fulate hasaawinohu asseemmo yiinohu qaalesi kayi techo loosu aanaati jeefisinohu. La'ininte gede harancho yanna giddo adhino, harancho yanna giddo minisi gedeeti, mittu umisi galawo mini gede asseeti sooda warro qorqoranni konni deerrira iillisheenna techo yaa maassote shiqinohu. Tennera lowohunni assine Sidaamu qaaqquulli su'minni galata hasi'neemmo. Lowo hagiirri macciishshaminonke. Tini qawaleno meyaa labbaahu woxxaate baala lowo hagiirri tasammainonke. Kunni albaanni timirtete mine qaaqquullu cannaqante leyawu lamalawu tamaartaa base hoogge mullawaati ofoltaahu. Xa kayinni timirtete minenke umo dandiino garinni mangiste yitaa garinni qaaqquullu timirte adhite gobba ragidhaare gobba gashshitaare asse qarratseemmonoti lowo geeshsha lubbonke hagiirsiissino. Dukka'le Waaqayyohu tenne yannara tenne Shabbadini woradi giddo Bonuya Miriddete ollii giddo konne mine mineemmo oosichoho yee kaeentinni lae alba noo rosu mine lae konne ani mineemmo yee daye yiino yannanni harancho yannanni woxesi jajjasi kawiicho fushshe dune konne techo la'neemmo ayyaana qixxeessinanni gede assinohura lowo geeshsha Shabbadini woradi su'minni lowo geeshshi galati nooe. Beetesebesi, oososi, galtesi mininsa gede ikkite buxichona buxeyo manni akkawaawira rosu mini ruukkiyo mannira yite ka'e loossino loosi gordunna baattote geeshsha lowo galati insara iillaa geeshshi halaali nooe. Dureessanna buxicho abbine xaadinsanni hayyo leella hooggeenna anino konni alba amaraaretena xaadinsummokkinni xa kayinni xa noo amaraare lawuxenniti dagge ka'e konne looso loosseenna dikoye callana wo'mankawa konne looso loonsayita miidiyahono macciishshinanni hee'noommona buxichu ledo jironsa duntaa gede assitino. Insarano ambaraare lowo galati nooe. Maganu insarano oonsa. Konninni kae xaa geeshsha noonke hagiirri kayinni kuni coyi tenne gede hariro tenne gede hariro dukka'le la''aa gedee ooso woxxaate wo'mitinonke dureeyye ikkitaanoti ikkite ka'eorino no. Togoottoo leellinshiro konni albaanni rosu mini lowo geya mitiimma afi'rino. Isilanchimma qarraho. Ooso duunanteeti mitte kifilera tamaartaahu. Xa kayinni konni aana qaxxalliro ontaho mitte kifilera heedhaa looso loonse anfayi. Timirtete isilanchimmano guma afidhinotinna lowo geya xiraate noo timirte mini miname oosichinkera dancha egenno aanno yineemmo hedo noonke.